Ali je to zares slovo? Ali je to zadnje slovo? Bomo videli. Bomo šli še na en kratek sprehod. Par minutk, pa je to. Acum am sprehod. Se la palpuie, așa m-am. Спасите, бифино, а? Вы помните, пофино. Могу не сприхать? Не сприхать? Zapravči. Что она сприхала? Почему? Sancle dol două tișoli. Ce zadnji sprehod. A bojo spet solze. Veliko okešena zelo. Ćao. Boš pomahal v slovo? Majki. Čau. Sam pripneš, prosim. Ki ne bi poslušala 3 uri tole. Ajde, najveći lop. Je lažje danes? A? A, meni je lažje. Ja, meni tudi. Smo včeraj to dali čez, pa smo se vrnili nazaj. Po moje res. Pa zjutraj je, po moje zjutraj. Zjutraj, ja. Kaj je to prva stvar, ki jo narediš.
mi. Oh, full nice, tragači. Že se ne vidi, vidi se megla. Če bo kaj lepo, pritisnem. Ti pritisnem mene. Wow, tako mistično je. Koš, slabo. Evo, oooo. Ni me toliko bolel, sploh. Sploh ne boli. Ne smešen zgledal. On sem bil džimke. Ja, se ti je ratal, si še bolj zabaven od njega. Bosanski džimke. Ja, ja, nek te vide. Ne pusti. Zdaj greva čez mejni prehod Izačić. Ker izlaziš in je Izačić. To je Izapičić. So združeni in je Izačić. Ampak lepo rečem, Izačić. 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 Ne reci, Izačić. Čić, čić. Izačić. Izačić. Crazy bitch. Ja. Pa je bilo eno ful lepo pesnico s pesno. Ja, sam ja. Moška je svanula, majkija nahranila, je šla na morje z solzami in noter gorje. Pa zakaj se spet čaka? Jaz ne bi čakal. Saj ni nobenega. Jebi jim mater vsem. Ne, s takšnimi besedami. Puta čakala. Jaz mislim, da je to tako karotni kraj zapuščaš, da se ti malo premakne neki rod. Ali pa veselje, ker je morje, ker je nekaj novega. Morček! Da. Vanway, camper vans, rental. Call now, 50% discount. If you call now. Or never. If you 100% discount if you never call. Daj dobro, daj. Še enkrat povej. Kaj? To mu kamera. Yes. Camper vans, rental. If you call now, 50% discount. If you never call, 100% discount. Če ne kupaš? Štekam! Ja. Se drugače štekam. Yeah. Serious face. Evo pasoši ljudi. Izvolite. Idemo na more. Idemo na more. Morček! Magli. Maja. Sin, greva pogledat crikvenico? A bo pogledala crikvenico? Ja. Ali da se bo ostala? To bova šla danes. In Giro. Dobar dan.
Nasmejani. Hvala. Ne, sem še rabim. Muć! Kaj piše? Diseases don't respect borders. Your pet cannot enter the EU without the correct certification. Vsega samo spavam, pa damo potlačnik. Ja, in prineseš bolezen. Ja, mogoče ni bi fair to. Pa ne mi dajo pa denar. Naj živi v rodnem kraju. Ne narediti iz njega to, kar so iz mene. Si najboljši. Ok, pa še ful mlad. Roza nohče. Kako tu? Ha? Roza nohče. Pa ful je huda. A, res? Res? Mora pati. Meni je res ta zastava ful lepa, bosanska. Ful lepa je. Hvala. Kaj tudi? Ne. Dobro, da? Nema ništa. Majki, zdaj si pa v drugi državi, res. Mislim, tam nazaj. Ni z nami Majki. Nismo ga prešvercali. Nismo. Tukaj sva peš hodila. Ja. Tukaj sva po tej cesti. Pol leta nazaj je bila ful gužva in sva tukaj hodila peš. In je bila ful lepo. Brez megle je bilo lepše. Lažje se diše, kad si v Evropskoj uniji. What the fuck? Bom snimala zato, ko sem šla peš. Jaz sem vedno doma, grem v Bosno, sem doma, grem v EU, sem doma. Jaz sem doma na celem svetu, jaz sem na zemlji doma. Če bi šel na Mars, bi bil tudi doma. Zakaj? Ker imam rdečo kri in Mars je rdeč. Dobre one tablete zjutraj. Ja, res so pa jele. Dobro primejo te tablete. Ne, prešteva me, ne, pa nisi še trenil. Tukaj smo mi dva peš hodila, se Pa daj bi me on preštev. Wow. Ne, vse je v redu, vsak po svoje. Kaj vsak po svoje? Kaj pomeni ta vsak po svoje? A hočeš reči, da sem jaz nor? Ne. Ti si res vesel danes. Ko grem stran od tega Majke, vam ne pomeni. Oj. Nemoj biti tak. Nemoj ti biti taka, vidjaj kako si. Ej, Klenik. Smo laufala, so nam ostavili in smo šla not. Tukaj. Je bilo tukaj? Tukaj. Tukaj je bilo. No, prav zdaj pa. Tako je, daj ovaj Comedy Gold, držimo tu energijo. Držimo energijo, dobra energija, pozitivna energija, good vibes. Urška ima good vibes. Zakaj je temno? Ne vem. Saj sonce to, aha, za nami je sonce. Saj boš ti to lepo posvetlil. Zurka, da naredimo zurkico. Tako, fino baš. A si v redu, Urška? Sam. Si žalostna? Sam je. Ampak... Ful? Ja, Majki. Dobro, dobro. Čakaj. Moja je zagledala povedi. Hej! Otočac. Počasi zavi. Si, da ne pade telefon. Ja, zdaj to ja. To mi je bilo ful zabavno. Ni še malo tako, ker je tle, ne veš. Tebe ni dober not. Tebe ni. Veš, tle je
Pula enega, kaj ne rabim. Tako. S tem, da je sunce direktno v cameru. Opa, striptease. Sleci se. Kaj misliš, da je ne striptease taka ena muzika? Ne seksi, ampak tako. Sleci se, uška, sleci se. Daj pokaži svoje mehne joškice. A je ta že započet? Ja, je, drugače sem pusti, kaj ga bom jaz. Dobra. Ti ga zdaj umiješ. Si pička. Pa saj si? Jo. Dejansko si pička, jaz sem kurac, ti si pička. Ura je pol 9 zjutraj. Moj ne stavanje tako zgodaj biti na poti. Kaj? Kaj si rekla? Da mislim, ne moram tako zgodaj biti na poti. Kaj hočeš reči s tem? Ajde, badi, dosta ti imam. Žalaš me že celo pot. Zaklopača. Pas zaklopača.